17, questa sera. Salutiamo gli amici di Gigi Ferro Team, siamo in diretta sul sito del Gazzettino, quindi se volete scriveteci qualche messaggio che poi lo leggiamo. Numero 1.